Karbi Lo Charli Asong Jemson Timung aro akonchunbang Ramsing Tokbi lapen ari asongho atum pen pherangke amei kangni. Edonver ahemtun along bang kethom atum keso pen kesungnang atum pen se kechelangji aphan kerap kechohang pon. Kheroni Model Hospital along sitame kaprek kaprek keso kechelangji aphan lapen osomar mahang kethekji aphan sitame varsai mesen pen longponpo. Karbi Longri Abirta kelang rapet solangdo arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thari Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Jangmi niphai 13 arni Karbi Lo Charli Asong Jemson Timung aro Central Committee akonchunbang Ramsing Tokbi lapen ari asangho atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along Karbi Lo Charli Asong Central Committee akonchunbang Ramsing Tokbi pen kaningje pon ateng ke Karbi Anglong along tovar krongphli nangselamlo pu pen ke labangso longle alam ke pini arni anta jut-un-e pleng-un-elang, la-anchot kalilang. Longle kedunvek ahemphu atum ta compensation atangka pini arni anta chelonglelang lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ta pini arni anta pipon thekthedetlang pusi alangli ahin pen puthot jongpon. Nanglitum jongsi alanglitum kachelong nangji compensation atangka pulote, nanglitum ahin pen kopi pulo pini arni anta pipon thekthedet. Haladak section, lasonsi do section isi hini ba la. Karbi Anglong along komane abangphu bangphi atum jongsi keklem kechokche lapu tangte labangso aphuthak kechokche pu kejongdun ke nelitum asailo lapen labangso aphuthak kepakengdunji nangji ta nelitum asailo pusi alangli ahin pen puthot pachini ponthu. Apharman konatne alangtum keklem kedam kechokche along pulote nelitum kejongdun mate nelitum kepakengdun ke nelitum Karbi Lo Charli Asong atum abangke, nelitum abangke, nelitum asailo, nelitum abangke lake jongdunpo. Lasi non alanglitum Karbi Anglong along tovar krongphli nangselamlo pu pen ke kecho kepanglim atum keliparpik ajok sai jokje pen Karbi Lo Charli Asong atum thurpak pen kachesong asai dengponsi Diphu rongsopi along sitame poster kepabon asai dengponlo. Bonsitame kedamtang Jangmi niphai 12 arni Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee amaiphu Bisnuram Phangcho lapen dihin akonchunbang Alex Bey atum aphan police atum nep ingnang ponsi hem kangsam thappondetlo. Lasi lapuson kechokche abangphu atum aphan kejongdundak ahai abangphu atum aphan puthot police atum kenep pangnang ponsi hem kangsam kebeng damlap aphuthak ke alanglitum sitame kechokche thepiklo. Lapen ningduklo pusi Karbi Lo Charli Asong Central Committee akonchunbang Ramsing Tokbi pen pherangke athengno ningjepon. Kakuri pen chotsi alanglitum aphan hem kangsam kebeng abangke ningduklo. Lalo lasi alanglitum Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee amaiphu Bisnuram Phangcho lapen dihin akonchunbang Alex Bey atum aphan thangnat pasungsepin pen hem kangsam pen kepajokponji aphan alangli ahin pen choningripon. Aphan unti keprap pen unconditionally pen kepajokponji aphan bina sorte pen alanglitum aphan kepajokponji aphan abangsi choningri le thon le thonlo. Lapen alanglitum aphan thangnat pasungsepin pen pajokponpe lapu tangte Karbi Lo Charli Asong atum democratic aron pen ingtang kring pen kachesong asai dengpon nangkok pusi Karbi Lo Charli Asong akonchunbang Ramsing Tokbi pen pherangke athengno pachinipon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pajokponpe, alangtum aphan jongsi loponpe pulote, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen, nelitum democratically way pen sitame, nelitum chesongpon nangkokpo. Kedukdet ahemtun along an-e-om kechoji aphan sitame bang ahem along chongdatdun chot pensi an-e-om kecholongchot ahemtun along jongsi keso cholongthulok le putangte lapuson ahemtun along kesung kepho ke mathadam amatsi un-elo. Bonsitame Singhason constituency keparlopon Achor Singnar arong amekar Hemari Singnar lapen Achor Kareng Lekthepi amek kachechar dunde labangke ningkan throk an plengtanglo. Lapen non abangke lapunat Hemari Singnar sitame amek kachechar dunde chiklo jon throk an dotanglo. Aningkan aningkan sitame alanglitum abangke lapunat kangting penlok pensi lapen kepharai penlok pensi alanglitum aningkan sitame papardun nambom nangkoklo. Labangso hemtun along kesung kechetongpon la-anchot kalilang, alanglitum asopo lake Prodip Singnar ningkan throksi an sose tanglo, tekok tiki honghap hongru keso kacholong. Labangso hemtun along lapu-an kesung phodet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen pini arni anta thangnat kerap pajirpon avelang, la-anchot kalilang. Karbi Anglong along kedo kethe keding an sitame alanglitum kesung keboi alam aputhak majok tak kehumri dam abang avelang. Lasi keso kachelangji aphan Singhason MAC mate KAAC EM Amarsing Tisso, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan keso kachelangji aphan nangrap vektha pusi mekkri buphrup pen kachiningripon. Lapen komane abangphu bangphi atum kanghon kangjinso lapen aning keme pen kerapji aning hangli putangte account number 40829941438, IFSC code SBIN0003050 along humri iknon. Pherangke ahin pen kachini alam tingge. Kali nelitum jo, chitam chitam chelongle ave, chelang ave. Amatsi chelang thekthedet. Lasi sarpi abang ta ningkan throk anlo mek ave. Amat kaprek avarsai long thekthedet, songdat chol amatsi si chelang thekthedet. Lasi neli ta jun achitu pining, asap chichar pri pran ta, kopi to nangthengdam neli ta chichinunde. Amatsi neli ta, jun achitu pen non anta, si chelang avarsai longledetlo. Si, akola neli suta, ningkan sirkep anlo. Si avarsai me amatsi chelang thekthedet. Nangli su abang kopi koson akeso jat la? Paralyze aniyom ason. Ai, aniyom. Si adum lo, si kerung nang. Sida kerung nang rong alo, doctor pubi bang, si lang pang pang na amatsi. Nangpini ani si asap suan ke, ani kom. Da kom ke. Tangte non nanglitum abang kopisi kachiningri ason, kebak kangtung. Lasi ajat pen sitame, nangtum jong pan nang avarsai nangrap vektha. Oi, oi. Amatsi ke Amarsing Tisso helo. Si nelitum aphan nangrap thap chiningri. Lalo, nelitum ke. Ason akaprek alam abang ke kalilo. Laso alam iklo. Isi bak avarsai nangrap tha. Oh, keso chelang pon. Keso chelang. Nanglitum arong amen ke? Archon Singnar arong. Archon Singnar arong. Koso constituency si nanglitum purilo? Singhason. Singhason constituency. Te non apu ni abang ke, ningkan throk non an nangplengtanglo pusi pu lasi, ajat ta nangli chechar pon pipinlo ma? Chechar chepo. Oh. Neli ke. Non nanglitum aphan ta ase abang arjulong. Abang theklongle neli ke ajat ta. Tangte, la Amarsing Tisso kehai pen anpara ta kap anu kaprek kelap chohang pon ingtung dolang ma? Neli ke abang tu mata chinine. Aphan tame chiningri detpo. Asap bak avarsai nangrap dun tha. Nan le, abang phu ta kachini tha neli. Karbi Anglong angkang along sitame se kachelangji ahem mate hospital ke penang an dolo. Lapen penang an keso ke akehelo damjok phlot pen sitame isi avarsai longponlo. Bonsitame osomar mahang kepathek ahut akejoi ke avarsai kave pen ajok kedam ahut sitame tovar ebeng along osomar mahang nangkethek plot ason sitame kesung chetongpon nangdobomlo. Bonta non ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kabor-ipon pen so-arloso atum aphan osomar mahang kepathek kepajoi keji aphan Kheroni Hospital along varsai keme piponlo. Kedamtang Jangmi niphai 13 arni KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi ingpuponlo. Labangso along keso atum aphan sitame doctor nurse atum tangka kehang pulotangte nangpachininon, sodak pen ingsaiponpo puta CEM Doctor Tuliram Ronghang pen puthot pachiniponthu. Labangso avarsai keme kangpupon along alohi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC pen chenglok penang an mangpeng kethedun ta chetongdun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Aphrang ke dak Rensing BHC so model hospital nangji. Non a Chief Minister ko ke Health Minister ke lang lasi. Alangli batai batai lo pin puro lo ke pidam lapen neli bithang ma di sa na kan lo. Bari rupi, ayam lo lasi ya ha. Lasi ladak pen model hospital ilitum aphan nangpilo, lapen nangpidet pen nangpi oso amahang aphli dolo pulote. Laso operation nangkok gitu. Ko laso operation nangji avarsai abang ke ada ada. Sini tum chingvai chingsai. Dak abang ke pini ke operation theater abang ke ingpu longlo lapen here tame ilitum lo. Kenangji dak olang CT scan pen chenglo, ultrasound pen chenglo, lahai X-ray machine pen chenglo, lahai pen. Lahai aphan ta nelitum chingvai chingsai lo, lahai avarsai. Lapen anparta medak pingpur lo nangpidun lo, staff quarter, nurse quarter, ambulance nangji pulo. Lahai tame Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem ponji apotsi 46 nangkok. Sir, last question la, non ambulance ke ihum hum yes, laso ambulance kiba motor kevek atum labangso, laso adim along ma kedo kethak adim avedet laso. Lahai staff quarter, lasi staff quarter pu. Staff quarter along ke lake nurse quarter kalilo, doctor quarter kalilo, lake do ada staff quarter ke ponji aphan kori do. Pini birta la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangmi kardom.